Tá táid I déana Siúlóid Croí, táid dal siar scoil chearní, síos I dro bothar tobarí níomhana, níos I déana an Siúlóid I dro an sépal, chearní agus aráis an éiríist. Táid seange ag gumpel níomhana ag sportlan, agus táid déana Siúlóid gcuimhne mar chuid gan deireadh seachtaine gcuimhne atá agin san Aoifáine ní lai. Bása Aoifáine thart ar bhliain ó hin, agus thocramid an deireadh seachtaine dhéana an ára agus an mbliana chun airgead bhailigh san Croí, charthanacht atá an ghar daclán. Siad a hála mbliana na just táid gar haitheantas thort go d'obair tá Croíine gon pobal go deonach agus mar na bhí feibbein héin agus chuidir siad go mórlinn, so said ba ailte said bhí Aoifáine go sin an áine bhí sián agus said fu sí héime de a pean Croí agus sinnach bhásta créta, so just bhailann gomach trí mó go fuiste said gomach siad ar bháil héin checkhailte mar nílas a géine cet an áit. Bhí fáinne bhí sí beag ní sin na mise ach cinál háhar a chéile bhíonainn. Bhí sí go fií an bhaile ach ba chumó cin duine óg nó sean ó gasí fáineirt. Bhain sí ceartas duine bheith ba chreicead aras, ba gáiríad ara. Deafsa cid a sí bhac leis. Bhí riint ana agam sa Aoifáine, bhí sí beag ní sin na meas a scoil, agus bhí ana níos agam ar chlán agus ar drochhuir agus ar a bhí lingeite ar a goiste go peil níomhana. Bach sí Harbh sásta choláin eiceil an seo ané teach le chéile pí sa sprí, gádaí a chreic, agus ar nóíon sprí sa chreic bhí agan ar éir tílí agus tí heling. Bach sí Harbh sásta. Bhuma cé gos bit híon for haine tíle hobud agus bhí sin le feiceáil né na daoine le go bhí seo. Tá sé táhachtach ó híomh airgead bhailigh san Croí agus na obaidí an siad haitheantas a thuirtó. Go mbeadh na daoine nach imríonn pelas nach rachsíma cúsabéil, go méidir sin an páirtlacha sa Siúlóid agus freisin tá chola ís sin an páirtlacha sa Siúlóid ó gasíar bheige go dtí daoine ní sinna. Tá sé duchretí. Tá sé duchretí. Gus caiim buchas le go cáirte lu ar fad, a chuire go siad a deireadh seachtaine, bhí choilthóirs go maiid. Agus go aontaich feisi a drama bhí gobarneach le, sé seoladh goach I gimod peil. Agus siad a smó bhí níam na ócé sóisialta. Bhí draman seo bhí mrágus féad I gimod peil na dhéimiid an taom se nara. Agus sinneach so duine bhínte, bhí an sin sa gomach bhuac le scéal ach sa sóisialta, agus Jimmy sí héróineach níor thug sí dáidíach, just buaile a pí a chreic sa le chlufií agus tainnemáid sa le thuirt. Tá tárann seo I gceann an nuileáin cumó cid muid agrú. Mar a meánach géim cáirtaí scaití nó trána gist teag an pobal seach a gúnaí. Gus ní leir teach gluúchaganna agus tá siad seir buinte le cúnartit. Táinn seo pobal le chéile. Gus siad an bhaithinn tíar gcuise agus deireadh seachtainach ar gcuise, sin ar bhéad céad a phobal agus cé táid a phobal.